Nyob zoo tag nrho tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg, hnub no kuj yog hnub tim 23, 9 hli ntuj xyoo 2025. Zoo siab rov qab tuaj ntsib rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob plaws saum me qab ntuj los saum lub me ntuj YouTube no. Vam caj sab tas tuaj ntsib rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hnub no yuav tuaj tham txog ntawm ib qho teeb meem xws li hais txog ntawm ib tug nam tais hab tus phauj Maiv Xyooj ob tug qhov teeb meem, ob tug tuaj sib dlo rau saum lub ntuj YouTube no. Hais txog ntawm Meej hab Ci ob tug txuj kev sib nrauj zaum no. Xws li peb cov tub tub cuag yeej hais tas Meej hab Ci ob tug yog ob tug teeb meem. Tab tsam no peb cov nam cov txiv nyob sab tim ub tim no, peb cia li muab ua rau xws li yog peb teeb meem lawm. Peb cia li tuaj sib cav sib ceg, peb cia li tuaj sib hloov los yog muaj lu lus tsis tshua yog tso rau saum no. Txawm yuav li cas no los xij, tsis hais tus twg, koj yog tus twg, peb yog Hmoob ib yam. Koj nyob rau rooj teb twg los tsuav yog koj hais lus Hmoob, ces peb yog Hmoob ib yam, peb zoo ib yam. Vam caj sab tas peb cov lus tso rau saum nruab ntug yog ib co lus hais tas nyob hauv nruab nrab ntug, tsis tuaj ib tug twg tog, tsis txhob moog tuaj ib tog, nas ib tog. Peb tuaj saum no tuaj hloov tswv yim, peb tuaj saum no ncauj pov ncauj, hais tag tso tag, hais tso txug txij twg ces hais tag txug txij ntawd. Peb txhob muab coj lug ua xaiv ua lus, coj lug ua plaub ua ntug, txhob muab coj lug ua ib qho kev cov nyom, ua ib qho yeeb ncuab moog rau yav tom ntej. Yog li hnub no kuv tuaj yuav muab txug qhov ntawm ib tug nam tais, nws cov lus kaw rau tom Tim Caiv Xyooj tshooj channel tso no, hab muab phauj Maiv Xyooj nyob rau sab teb chaws Amelikas, nws kaw tau ib co lus tso rau saum nruab ntug, kuv kuj rub coj lus tso ntawm no ua ib qho kev peb noog txug ob tug nam tais nyob rau sab teb chaws Amelikas, ob tug tau muaj lus puav tsis tshua sib haum xeeb txug ntawm qhov teeb meem Meej hab Ci ob tug sib nrauj zaum no. Caw caw tag nrho rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, koj nkag lug lawm, thov pab nam lub taub teg tsa pub rau kuv, thov tuaj pab subscribe, txhawb nqa ua dlej sab dlej ntswg pub rau kuv tus kheej. Ua tsaug ntau. Peb yuav noog txuas ntxiv tom ntej ob tug nam tais nyob rau sab teb chaws Amelikas cov lus sib hloov tswv yim, kuv yuav muab tso rau saum no, peb sawv daws txhua leej txhua tus tuaj ua ke mloog na yom. Ntawm no yog ib tug nam tais nws cov lus. Tom ntej no kuv yuav tso txug ntawm tus phauj Maiv Xyooj nws cov lus nws ho teb tuaj. Ob tug txuj kev sib tham, sib hloov tswv yim txug ntawm Meej qhov teeb meem no, txawm yuav zoo yuav phem los meb yog ob tug nam tais, yog ob tug phauj, yog ob tug neeg nyob rau sab teb chaws vam meej, meb ob lub hlwb yuav dlha ceev dlua rau peb cov nyob teb chaws qub qab no. Vam caj sab tas meb ncauj pauv ncauj muab tso tseg, xob los ua ib qho kev yeeb ncuab, xob los tuaj tshawb koj thaj chaw kuv thaj chaw nyob. Qhov no yog qhov kev zoo rau koj zoo rau kuv. Peb mloog txuas ntxiv tom ntej no tus phauj Maiv Xyooj nws cov lus nws teb tuaj rau tus nam tais no na. Nyob zoo tus poj uas, tus poj dab tuag li koj ko na, tus poj mus dev dab tuag, koj tias kuv yam no khaws tsis nyiaj noj xwb no los? Kuv muaj nyiaj tshaj koj, kuv muaj nyiaj tshaj koj na, koj pluag li pluag na, koj tias kuv khaws tsis nyiaj noj xwb. Kuv muaj nyiaj tshaj koj. Nws puas tom ntej no xwb kuv twb yuav ya mus rau Nplog teb os. Kuv tsis zoo li koj es yuav yam no. Nyob es tuag me tuag dawb li koj xwb na. Kuv muaj nyiaj thiab kuv yam no twb yuav ya mus rau Nplog teb na koj paub ntag na. Nws tsis muaj mus dev. Koj mus tsis tsev, cas thiaj li mus dev, koj twb tsis xav tawm suab tuaj li na. Nws tsis muaj, nws tsis muaj pluag, nws tsis muaj kob qhuas, nws tsis muaj, nws tsis muaj mus dev lawm. Koj mas koj yog tseem ceeb tus poj mus dev, tus poj mus dev me tsob txhij tiag tiag li os. Koj paub ntawd na, kuv muaj nyiaj ntau heev os, kuv tsis pluag li koj. Koj pluag tiag tiag li os, es koj tseem muaj plhus thiab. Ntuj, ces yus khav ces yus muaj nyiaj yom. Peb twb no peb tsis khav ces peb muaj nyiaj na. Cov tseem ces yam no, peb noj tsis nyiaj. Peb twb no noj zoo li zoo os, peb muaj vaj tse nyob zoo li zoo os. Cov Hmoob Nplog tid kuj tau pab tau ib ob puas dollar na, pab tau lawv na. Koj pab nyiaj qhov twg rau lawv? Twb tsis pom koj pab li sav. Koj muab nyiaj coj mus rau koj ob ceg yam no mus tsom tus ub tus no xwb sav tsis muaj. Tej tus pluag, pluag zoo li koj, koj noj quav xwb na. Koj rov qab noj koj tus quav xwb na, tsis muaj. Kuv txam khwv rau koj na. Kuv txam khwv rau koj os. Kuv yuav tsis txog qab pluag li koj xav li na. Kuv nyob muaj vaj muaj tse, kuv tau tsev nyob na. Tus niam zoo li koj ko ces nyob qab choj xwb ho. Koj tias kuv yam no khaws kev nyiaj noj, koj mas tias yog tus tseem khaws, npem khaws kev nyiaj noj lawm. Koj paub ntawd na, koj yog tus neeg es khaws kev nyiaj noj mas koj twb tsis muaj nyiaj. Koj khaws tias koj ua hauj lwm, tus niam pluag zoo li koj ko tej, pluag li pluag, pluag li pluag, pluag li pluag tej, yus tsis muab teb chaws tawm yus lub suab tawm los thiab. Yus tsis muaj, koj tsa yam ces yam no, koj tawm koj lub suab los ces yam no kuv yuav muab koj thav lais yog, yeej mus mus ntev. Koj ua tib neeg, yog dev xya xwb, koj tsis yog tib neeg xya na. Koj niam koj txiv lawv, lawv yog txiv dev thiab mus dev xya koj xwb na. Tsis muaj, peb tib neeg muaj nyiaj os, peb tib neeg tsis zoo li koj ko. Ib co no peb kam mus paub tib lwm tim Nplog na. Tus neeg koj yuav muab nyiaj qhov twg mus tim Nplog lawm? Tsis muaj. Koj tias kuv khaws kev nyiaj noj, tus khaws kev nyiaj ces yog koj ntag los mus. Koj rov qab hais rau koj xwb mus. Koj rov qab hais rau koj yuav xwb mus. Tsis muaj. Kuv hais li no rau koj na, kuv rov qab muab koj cov lus rov qab tau rau koj xwb os. Tsis muaj. Tus yuav noj kev nyiaj ces yog koj na.